Idurar n Everest, d tin i yellan i yesɛan taqacuct akk meqqren deg umaḍal. Taqacuct-ines neɣ l'altitude-ines tettaweḍ alamma 8848 lmitrat, qrib 9 lkilumitrat. Nruḥ nessawel-as i yiwen n Uqbayli, twalam-t-id yakan, d yiwen n Uqbayli yettidiren di tmurt n Costa Rica, d aselmad di tesdawit dinna di Costa Rica, yesselmad tasekla tafransist. D amaru, d amussnaw n tsekla tafransist, i yewwin yiwen n warraz, neɣ mu qqaren l'Ordre des Palmes Académiques. Ihi, anebgi-agi n wass-agi, Professeur Naṣer Wabu, d win i t-yewwin. Ad s-iniɣ i Naṣer Wabu, azul fell-ak. Azul a Racid a gma, tanemmirt i leɛraḍa-yagi. Wa k-in-iniɣ yiwen wawal i qqaren dagi ccɣel n wazul, namaste. Atan yenna-d azul s tmeslayt i ttmeslayen dinna. Azul, que la paix et tout soit avec nous. Ça a beaucoup de signification avec ce symbole. Namaste. Akka, akka a Naṣer. Azul. Atan teslam-d ihi i Naṣer Wabu, nniɣ-awen wwiɣ-t-id yakan. Tikkelt-a mačči ɣef umecwar-is aseklan asdawan, universitaire, littéraire, i t-id-newwi, newwi-t-id acku deg usebter-ines n Facebook iḍegger-aneɣ-d aṭas n tvidyutin akked tugniwin i icebḥen mliḥ mliḥ seg udurar n Everest, anda yessaweḍ annay amaziɣ neɣ alamma d tqacuct-nni taɛlayant yakk i yellan dinna, akka i tettwalim akka di tugna-yagi. Aseqsi-w amezwaru, a Naṣer, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ tazwara, acu i k-yewwin ar din? Wagi d aseqsi-w amezwaru. Acu i k-yewwin ɣer idurar-agi n Everest i d-yezgan Acu i yi-yewwin ar idurar n l'Himalaya? Xaṭer idurar-agi n l'Himalaya meqqrit, nekkini wwḍeɣ armi d annar alemmas n Everest, c'est-à-dire armi umi qqaren Everest Camp Base, à 5364 mètres d'altitude. Amek armi i ruḥeɣ ɣer dinna? Axaṭer nekkini d mmi-s idurar. Deg wasmi d-kkreɣ d amecṭuḥ, deg idurar-nni-nneɣ i tmurt n Leqbayel, ttɛassaɣ tiɣeṭṭen asmi lliɣ mecṭuḥeɣ mi d-ffɣeɣ i lakuy, ad ṣubbeɣ kan deg uxxam-nni-nneɣ alamma d akessar maḍi maḍi, ça fait 3, 4 kilomètres. Mi ara d-aliɣ akken i yeɣzer n Berqec, kif kif. Donc, asmi wwḍeɣ amir ar Costa Rica, xeddmeɣ meḥsub les randonnées-agi, tikli deg udrar n ɛlayen, de manière professionnelle avec un professionnel, c'est-à-dire azal n 3 iseggasen ayagi xeddmeɣ l'entraînement, snat les randonnées i ssmana, ass n ttlata, ssebt neɣ lḥedd, nxeddem 12 neɣ 15 n les kilomètres, yakk d Warner Rojas. Warner Rojas, c'est un Costaricien d'une grande générosité. Il est le premier Costaricien à grimper Everest en 2012. Donc, à un moment donné, nemmeslay akkagi, walaɣ-t il se prépare bac ad iruḥ ar dagi. Yenna-k i keččini ur tettedduḍ ara, nniɣ-as a weddi nekkini aql-i zmireɣ, yenna-k tzemreḍ. D yiwen lɛebd meḥsub qui encourage, yenna-k tzemreḍ, yenna-k iḥu kan ad tedduḍ yid-neɣ. Et alors, nformi-d meḥsub une équipe n wid ixedmen aṭas n l'entraînement yid-s. Acu tura, Everest, c'est un peu difficile, idurar-agi n dagi, les températures moins 12, moins 15 degrés, mi ara telḥuḍ akken deg udfel. Maca, a Naṣer Wabu, d akken neẓra, d akken win yettawḍen ar tama-nni n Everest, d taɛlayant aṭas, aṭas akka i t-id-tenniḍ, i t-id-tzebɣeḍ deg wawal, d adfel s waṭas, tiseddarin n uzɣel neɣ les températures ttaweḍ tayma seddaw moins 15. Liḥala qessiḥet mliḥ, mliḥ, liḥala n tegnawt dinna di l'Himalaya. Llan kra même ttmettaten dinna. A wi yufan keččini, ad ɣ-d-tiniḍ amek i tessewjdeḍ iman-ik ɣer l'aventure-agi n Everest. Llant tlata, meḥsub, llan tlata isufar. Di tazwara, ilaq ad t'entraîniḍ physiquement de manière systématique avec beaucoup de discipline. Tis snat, ilaq ad tili la décision interne. Ilaq ad tfehmeḍ kečč akked iman-ik, ad tmeḥsiseḍ iman-ik, ad s-tiniḍ zemreɣ neɣ ur zmireɣ ara. Qqaren-ak un bon montagniste d win i s-iqqaren wwḍeɣ alamma d une certaine limite ad uɣaleɣ. Ulac ad immet. Axaṭer am akka i d-tenniḍ, Everest, aṭas, d'ailleurs, même nekkni nwala sin les cadavres ddaw wedfel, ddaw, dans un glacier, yenna-k Le Sherpa-nni teẓram acawi-dihin, nuɣal d lǧedra akka deg uzemmur, akken akessar, yenna-k yiwen d ajapuni, wayeḍ ḥṣiɣ d acu-t. Dans un glacier. Ayen nniḍen di Antiquité, ilaq llebsa. Llebsa, c'est-à-dire tura wagi sɛiɣ akkagi, par exemple, son lycra, d atriku akkagi, ad s-rnuɣ wayeḍ sufella-s, wis tlata, wis rebɛa, akken bien couvert. Plus, ilaq nesɛa di Antiquité amek ara nkubri ama neɣ imeẓẓuɣen, aqerruy, akk. Nwaḍur, llant tlata les types de nwaḍur, bac ad tḥarbeḍ ɣef uqerruy-ik, akked wallen-ik, akked imeẓẓuɣen-ik, d wanzaren-ik. Ilaq ad tḥadreḍ akk iman-ik. Iserwal di Antiquité, ilaq ad ilin tlata iserwuya. Illa wanda nettuqam yiwen neɣ sin, illa wanda nernu wis tlata. Lameɛna, la préparation-agi externe, meḥsub préparation physique, les vêtements, ma d agla, ur tt-tefriḍ ara kečč akked yiman-ik, ur s-tenniḍ ara, zemreɣ, meḥsub une décision interne, ad ruḥeɣ neɣ ur ttruḥuɣ ara, ur tezmireḍ ara, axaṭer d ayen iweɛren. Xedmeɣ les randonnées i Costa Rica, i la Bolivie, i leɛmer walaɣ meḥsub lweɛra tameqqrant am dagi, axaṭer asmi newweḍ ar Lukla, newweḍ à 2800 mètres d'altitude, imir ssma nleḥḥu, newweḍ ar xemsa tqucac iɛeddan 5000 mètres d'altitude. Tin ɛlayen maḍi, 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 qqaren-as Ččula, 5420. U yerna mi ara tayeḍ akka, ilaq ad tettaṭṭafeḍ i temrart, les crampons isebbaḍen, et cetera. Acu nettemɛawan wagar-aneɣ, nruḥ-d 14 yid-neɣ, mebla ma nenna-d le guide-nni warni rruxas, xemsa ṣubben di hélicoptère, tesɛa wwḍen akken iwata lḥal. Wa iqerḥ-it uqejjir-is, tura ur zmireɣ ara meḥsub ad kecmeɣ ɣer les détails, les maladies, axaṭer c'est assez personnel. Wa ur yezmir, iqerḥ-it uqerruy-is, les maladies-agi, ce qu'on appelle the mountain sickness, la maladie de l'altitude. Donc, xemsa ṣubben évacués par l'hélicoptère. Et généralement, bac ad taweḍ ar camp de base, zemmer azal n 30 neɣ 35% ur ttawḍen ara. U yerna d win ur newwiḍ ara axir, axaṭer les Sherpas-agi nnan-aɣ-id, win iḥussen iman-is, ur iḥuss ara iman-is bien, izmer ad iqqim dans l'auberge ad iɛfu, yiwwas, sin, ma iḥuss iman-is meḥsub igerrez, il s'est récupéré, ad yali akked Sherpa nniḍen, ma ulac, ad iṣubb, swa s uḍar-is, s tikli, axaṭer deg wasmi newweḍ ar Lukla, ulac takeṛṛust, ulac amuṭu, ulac abisiklet, ḥaca les yaks i sɛan, ccɣel deg yezgaren n l'Himalaya, zzwayel, yakk d iserdunen, ɣef annect-agi ttawin leḥwayeǧ, le ravitaillement. Annect-agi tura, l'air ara terrispiriḍ dinna, ad k-id-irr meḥsub jeune, ad k-id-irr régénéré, kul maḍi, maḍi. Voilà, Rachid, acu ara k-id-iniɣ. Tudreḍ-d les Sherpas, d-tesmektiḍ wid i d-yettwalin Culture Q5, d akken d yiwet la minorité ethnique n les Tibétains, yettidiren akkaki deg idurar n l'Himalaya, deg ugafa asamar n Népal, zedɣen dinna, u yufan tura ad d-tiniḍ comment, amek i ken-id-qublen les Sherpas-agi, les Sherpas, neɣ comment? Ah, a gma, ça réchauffe le cœur. Asmi d-wwḍeɣ ɣer l'aéroport, irǧa-yi yiwen di l'un Sherpa, s drapeau n Costa Rica, xaṭer la délégation de Costa Rica, yuqem-iyi amendil-agi awraɣ, yenna-k, ha-t-a wagi tura. Nniɣ-as, d acu-t wagi, acu lmeɛna-s? Yenna-k, from now on, you are under our protection. Wow. Amek ara d-terjmeḍ annect-agi? Isla d asawen. Tura d asawen, aql-ik di leɛnaya-nneɣ. Aql-ak ddaw leɛnaya-nneɣ. Les kilomètres i nebɛed, ami d-ffɣen imeṭṭawen deg wallen-iw. Nniɣ-as, ẓer, ruḥeɣ-d ar dagi, ak-qqaren aql-ak ddaw leɛnaya. Ihi, deg wass-nni d-newweḍ ar dagi, ttruḥun ttqabalen yis-neɣ, ami d l'aéroport, ami d-newweḍ ar Lukla, ma walan-k ur tezmireḍ ara, meḥsub qerḥen-k ifassen-ik, ad d-yawi s wacu ara k-iɛiwen. U yerna les Sherpas-agi, meḥsub, ils m'ont beaucoup touché, ɛla xaṭer Népal kamel, i leɛmer i t-isteɛmer, ulac wi t-isteɛmren. Amek armi? Axaṭer nnan-d nekkni d idurar i iḥarben fell-aneɣ. La Chine, ar lǧiha-nni nniḍen, ça les a jamais intéressés parce qu'il y a une frontière pratiquement infranchissable. Yewɛer bac ad tayeḍ ar idurar n l'Himalaya. I lǧiha Lhend, i sen-d-iḍewren, teqqar-as d idurar ur sɛin ara l'importance. Unfen-asen kan akken i weḥd-sen. D annect-agi tura i ten-iselken, ami yiwen ur ten-yesteɛmer ara. Les Sherpas-agi d wid yesɛan leḥnana, d wid ur ttakrun, ur ttawḍen yiwen, ur tettwayeḍ apulis, walu, walu, ad teǧǧeḍ le sac à dos-nni-inek dihinna, ma yella wa ad iruḥ akkin ata dagi. Ils sont généreux, ils sont d'une grande bonté. Ur ten-tettuɣ ara akk lmeḥsud, wakk widak-inna yid-neɣ, ur ten-tettuḍ ara akk, mačči kra maḍi maḍi, d imdanen lɛali, lɛali, lɛali. U yerna, mi ara k-inin aql-ak ddaw n leɛnaya, mačči d awal kan. C'est-à-dire, ad k-ɛiwnen, ad k-awin, ad k-id-ssufɣen sini, s ubrid ansi iwata lḥal. U yerna meḥsud ttɛuzzun mliḥ ɣef tutlayt-nsen, ɣef idles-nsen, ɣef umezruy-nsen. Mkul ma tkecmeḍ ar taddart, ad tafeḍ ccɣel n umqam akken i qqaren stupa, ilaq ad tɛeddiḍ s lǧiha tazimaṭ, ad txeddmeḍ akken bac ad tawiḍ lbaraka ar Buda. Umbeɛd imir, wagi, liman-agi, teẓriḍ, nekkni nruḥ-d deg udles n la tradition, nejmeɛ liman. Nekk asmi ten-walaɣ akken, nniɣ-as, ma d agla qqaren-ak ad nawi lbaraka ar Buda, ad tt-nawi. Mreḥba yis. Ad tt-nawi, acu? Tuɣaleḍ d abudist, l'instant-nni di telliḍ dinna, din ɣur-sen, d ayen yelhan ara k-ssaramen, win ara k-yessaramen ayen yelhan. Quelle que soit la religion-nni s wara s ara yedɛu, yerna les religions-nsen lhant, parce que ils sont pacifiques, am Imaziɣen, ur ttawḍen ara leǧnas nniḍen, ur ḥennun ara tamuḥqranit, ur ttmuqulen amek ara ttnekkan wiyaḍ, amek ara tekksen tutlayt n wiyaḍ. Donc, ḥninit, am nekkni, am Imaziɣen, c'est les peuples qui vivent en symbiose avec la nature. C'est les vrais spirituels, en fait. Neɣ akka? Tenniḍ-t-id, ils vivent vraiment, ttɛicin en communion avec la nature. Ad tafeḍ tura, mi ara ceɛɛlen la cheminée, swayes i tt-ceɛɛlen s la brousse n les yatches. C'est-à-dire, am nekkni tmurt, c'est la brousse, amek i s-qqaren akken i teqbaylit, buzger. Nutni, ad tt-sɣaren, ad t-jemɛen akken mi yeqqur, et c'est avec ça qu'ils font, meḥsud, qu'ils réchauffent la poêle. Voilà. C'est tout à fait écologique. C'est gratuit, c'est efficace et c'est écologique. Voilà. D ayen yelhan maḍi maḍi. Kulci yettak-d si la nature, kullec. Kulci, kulci la nature. U yerna, ad tafeḍ xas akken d igelliyen, ad tafeḍ dayem ferḥen, dayem ttaḍsan, dayem gerrzen, ulac acu ten-ixuṣṣen. Ẓriɣ ara akk imdanen yelhan am wigi, je pense, nekkini ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, modestement, il me semble que les grandes civilisations ont beaucoup à apprendre des peuples autochtones. Tout à fait. C'est des peuples anciens. Amek a Rachid a gma, ad tiliḍ dans des températures de moins 12 degrés, de moins 15 degrés, tura, i lebrir, yakk d mai. Mi d-iwweḍ juin, juillet, c'est-à-dire ttawḍent même moins 30, moins 40 degrés, u ad tafeḍ ɛacen dinna, s yidles-nsen, s la culture-nsen, ulac acu ten-ixuṣṣen. Donc, à mon avis, ils ont un savoir-faire, ils ont un savoir-faire millénaire qu'ils ont hérité. Xeddmen ixxamen-nsen s udɣaɣ, avec de la pierre taillée, xeddmen ṭṭwiqan d imecṭuḥen, imir s daxel, ils font une espèce de fourrure s lluḥ, avec des madriers, bac ad yeḥmu uxxam-nsen. Nekkni anda ttili meḥsub, mačči dɣa d l'hôtel, c'est-à-dire qqaren-as tea house s l'anglais. Tea house, axxam ad k-d-fken latay, une soupe, am ṭṭreḥ d amecṭuḥ, akked les familles i nezdeɣ. Qqaren-as tea house, acku d axxam n yellan, attan tkuzint, ayen i k-yehwan, ečč-it. Qqaren-as tea house acku d axxam n latay, anda yella deg-s latay, akka. D axxam n latay, ih, axxam n latay, c'est-à-dire tea house, axaṭer mi ara tawḍeḍ, tamezwarut ara k-id-fken, ad k-inin namaste, c'est-à-dire talwit, mreḥba yis-k, u ad k-d-fken latay s limun, avec du citron. Teḥma, akken bac akken, axaṭer telliḍ berra tleḥḥuḍ 7, 8 swayeɛ, ddaw les températures moins 10, moins 15 degrés, ma tkecmeḍ akken, ils te reçoivent avec du thé, umbeɛd, imensi diɣen tikit, toujours, il y a de la soupe, très, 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 très variée. Et le plat principal-nsen qqaren-as dal bhat. Ad tafeḍ di tmurt n Lhend, di tmurt n Pakistan, c'est-à-dire, yella ciṭuḥ n rruz, ciṭuḥ n les légumes, ciṭuḥ n yaourt, il est très varié. Et la viande, tzemreḍ ad textireḍ le poulet, c'est des poulets fermiers, meḥsub 100% garanti, ulac produits chimiques, neɣ liyač, neɣ ikerri. Voilà. A Naṣer, ad d-uɣaleɣ arma d keččini, tezwareḍ deg wawal, mmi-s idurar, mmi-s n tmurt n Leqbayel, truḥeḍ ar Costa Rica, llan daɣen idurar dinna, atan tura aql-ik deg Muras di l'Himalaya, tesɛiḍ, tessneḍ awacu tḥemmleḍ, a wi yufan ad d-tiniḍ ugar, ansi i k-d-tekka la passion-agi n la randonnée di idurar ɛlayen neɣ les hautes montagnes? La première randonnée xedmeɣ lliɣ 17 n sna di leɛmer-iw, 62 les kilomètres i nexdem. Nruḥ i taddart-nneɣ Tabuduct, armi d Tigzirt. Tabuduct tezga-d deg Aɣrib, akka, smekti-d. Aɣrib, ih, Aɣrib, ça fait partie d'At Zennad, di kul Tabuduct, ça fait partie d'At Zennad, rrif, amek i s-qqaren, iflisen n lebḥer, lebḥer akka, Méditerranée, nettwali-t. Donc, la première randonnée, sɛiɣ 17 n sna. 42. Mačči n sna, iseggasen, iseggasen. Iseggasen, saḥit, corrige-iyi-d. Axaṭer netta imeslayen ur ten-nesseqdac ara. Ad d-yini 7 ayyam, netta 7 wussan. Ad d-yini 7 snin, netta 7 iseggasen. Wamek i ttruḥun yimeslayen? Akka, ih. Asmi lliɣ deg Iɛeẓẓugen di Antikit, nxeddem meḥsub akkagi mačči professionnel, netta ar Temguṭ, netta akk ar idurar-nni, ḥemmleɣ ad xedmeɣ. Asmi sɛiɣ lweqt ciṭuḥ, axaṭer yella yiwen un randonneur anglais, yenna-yak, la randonnée de haute montagne teḥwaǧ tlata lumuṛ. Ilaq ad tesɛuḍ lweqt, ilaq ad tesɛuḍ la passion, ilaq ad tesɛuḍ iṣurdiyen. Nekkini yella yiwen lweqt ur sɛiɣ ula d yiwet di tlata-agi. Sɛiɣ la passion si tella, lweqt ulac. Teẓriḍ, ccix n l'université ilaq ad ipréparer les cours, ad ixeddem, ad ikteb les articles, et cetera. Aṭas n lxedma i yellan, ad iparticiper dans des congrès, ilaq ad produire. Et iṣurdiyen di Antikit, ça coûte cher, axaṭer ad tafeḍ tura wid yettayin ar l'Everest, nufa-ten-id dinna, ttɣiman ay ama 2 neɣ 3 waguren pour s'acclimater. Voilà. Ilaq ad sɛun aṣurdi bac ad qablen annect-nni. Ilaq ad sɛun aṣurdi, neɣ akka? Ass-agi tura meḥsub bac ad tayiḍ ar l'Everest, ar le parc d'Everest, bac ad tkecmeḍ kan, nekkni newweḍ ar le camp de base, ar annar alemmas. Bac ad tayiḍ akkenni ar dinna, ilaq ad txellṣeḍ 10 000 dollars. Juste pour, bac ad tkecmeḍ. U les Sherpas ara txellṣeḍ, c'est-à-dire les guides, la tente, le matériel-inek, waḥed aggur neɣ sin, ilaq-ak waḥed 70 000 dollars bac ad tayiḍ ar Everest, minimum. Ad d-mmeslayeɣ ɣef win yettruḥun pour le plaisir. Mais wid yettruḥun meḥsub i lxedma, pour la recherche, les conditions climatiques, les géographes, et cetera, National Geographic, ils dépensent jusqu'à 2 millions de dollars pour y arriver. L'assurance, ainsi de suite. Ça coûte très, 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 très cher, la randonnée de haute montagne. Lameɛna, la récompense, c'est difficile. La récompense, c'est la satisfaction. Ad tḥusseḍ iman-ik en pleine nature, ad s-tiniḍ zemreɣ. Ad d-tuɣaleḍ meḥsub akken régénéré akk, j'ai jamais été aussi heureux. Et aussi, c'est une bonne méthode pour maigrir. J'ai perdu 7 kilos. Wow. 7 kilos. Xaṭer kul ass ad d-nekker ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ɣef 7 ad nečč petit déjeuner, ɣef 8 nebdu tikli. 8, 10 swayeɛ akkenni. Nexdem une petite pause. Ilaq ad tiliḍ sur le plan sanitaire, twejdeḍ iman-ik, xaṭer ma yella win yesɛan, par exemple, nekkini uqbel ad ruḥeɣ, ruḥeɣ ẓriɣ ṭṭbib, xedmeɣ un bilan de santé, yeẓra ul-iw, yeẓra akk amek iga, axaṭer ilaq la famille, ilaq la famille ad k-tefk ttesriḥ. Nniɣ-as i yelli, ma yi-tefkeḍ ttesriḥ, tenna-k a baba, ruḥ, keččini, de toute façon, xas nniɣ-ak xaṭi, je te connais. Et ma compagne di Antikit, Rebecca, qui est ma compagne que j'aime de toute mon âme, tenna-k, oui, mais ilaq ad d-tuɣaleḍ. Tenna-k, ur bɣiɣ ara ad teqqimeḍ dinna. Nniɣ-as, a weddi, ma qqimeɣ dinna, qerbeɣ ɣer Rebbi. Akkagi kan en blague, tenna-k, ɛahed-iyi ad d-tuɣaleḍ, axaṭer ur bɣiɣ ara ad teqqimeḍ dinna. Nniɣ-as, ihi, nekkini ad d-uɣaleɣ, bien sûr, ilaq ad d-uɣaleɣ. Ila melmi meḥsub i ḥusseɣ iman-iw dayen ɛyiɣ aṭas, aṭas, aṭas. Tella yiwet lḥaǧa i yi-d-deggiren ar zdat, d tayri n yelli, yakk d tayri n ma compagne, akk di Antikit d wayetma, d imeddukal-iw i d-yennan bon courage a Naṣer. Mi ara tawḍeḍ ar dinna, fsawen, après l'enregistrement-nni, Rachid, imi enregistré, je pouvais pas respirer. Parce que nella ass-agi, anay amaziɣ yuli, ur d-heggaɣ ara acu ara d-iniɣ. Justement, justement. Llan Lhend, Ccinwa. Justement, akka. Tewwiḍ awal ɣef annay amaziɣ, telḥa tugna, neɣ tawleft-nni i d-txedmeḍ deg usebter-inek n Facebook, tessawḍeḍ annay amaziɣ alamma d Taqacuct Ikwsawen, di le camp de base d'Everest. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu d aḥulfu-inek? Aḥulfu, acu ḥusseɣ imi wwḍeɣ ɣer dinna. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad d-truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Syiɣ meḥsud, di tazwara, mi nqerreb akken i meḥsud deg wasmi nuli 4000 mètres ɣef usawen, ad tessikideḍ partout, ḥaca tezdeg ara twaliḍ, ḥaca ccbaḥa ara twaliḍ. C'est-à-dire, ad twaliḍ idurar cebḥen, igenni igerrez, ulac akk aucune trace de contamination. Et personnellement, ça m'a donné une idée comment notre planète bleue, la planète Terre, était avant le processus de, je dirais, de l'urbanisation irresponsable. Xaṭer, je suis pas contre la civilisation, non, mais il me semble qu'on a fait trop de mal à la nature. Et mi ara truḥeḍ ar dinna, ad twaliḍ kullec zeddig, kullec, ça respire la propreté, l'air est zeddig, et cetera. C'est une profonde émotion. Je pense qu'on a une grande dette envers notre mère terre, Madre Tierra, our homeland, comme i s-qqaren s teglizit. Et imi i d-ssufɣeɣ drapeau annay amaziɣ, fkan-iyi-d dqiqa kan. Xaṭer llan dinna ccɣel iɛessasen, llan 41 medden i d-iwwḍen di groupe, akin iqqim dinna dqiqa, truḥeḍ sini. Muɛac ad kecmen ad ṭṭfen la photo-ya d nutni zdat, anda akken i d-yenna Everest Camp Base, 5364. Dɣa, yella yiwen akken i d ameddakel-iw, costaricien, yettɛici di Portugal, yenna-k ad k-xedmeɣ la vidéo. Ixdem-iyi-tt-id akkenni, dɣa nniɣ-as ass-agi d ass amezwaru n lebrir, annay amaziɣ yuli ar unnar alemmas n Everest. C'est-à-dire, c'est la traduction camp de base d'Everest, taqacuct n ddunit, sskaneɣ-tt-id akkagi s uḍad-iw, axaṭer ad tt-twaliḍ akka dinna. Asmi tfuk l'enregistrement-nni, ɣlin-iyi-d imeṭṭawen aṭas a Racid. Voilà. Oui. Axaṭer nettwaḥqer i tmurt-nneɣ. Drapeau-yagi, aṭas i ikecmen fell-as ar lḥebs. Ḥaca mi ara ad d-awin akkagi drapeau, acu yellan fell-as? Lukan d lebɣi a Racid. Walaɣ les Argentins, walaɣ Ihendiyen, yiwen l'Argentin yewwi-d akkagi le tricot n Maradona. Yella wara s-yinin i l'Argentine acu ɣef tewwiḍ le portrait de Maradona, d ayen i yehwan. Eh ben, nekkini, asmi wwḍeɣ ɣer dinna, ɣlin-iyi-d imeṭṭawen, axaṭer asmi lliɣ deg Iɛeẓẓugen, i lycée deg Iɛeẓẓugen, kecmeɣ yiwwas ar lbiru n proviseur, d abaɛtist, yenna-k ur ttmeslay ara s teqbaylit. Amek? Nniɣ-as si tmurt-iw, amek? Yenna-k hder s lluɣa lwaṭaniya, dɣa izuǧ lqem akka deg umeẓẓuɣ, yefka-yi-d lbunya ar aɛrur-iw. Yenna-k hder lluɣa lwaṭaniya. Imi wwḍeɣ ɣer dinna ɣef usawen, nniɣ-as c'est ma victoire. C'est ma victoire, ad yali ɣef usawen. Skud ma ara ttnadin, ad ḥeqren, yerna mačči ḥaca nekkni, igduden ineṣliyen akk akka i gan. Akken tebɣiḍ ad ten-temḥuḍ, ad d-mɣin, ad d-mɣin. Axaṭer acuɣef? Igduden inaṣliyen, am les Sherpa, am Imaziɣen, am les Quechua di tmurt n Pérou, les Amérindiens, dagi di Kanada, d Marikan, akken ma llan d lsas. D ayen ilqayen, d ayen ilqayen, c'est-à-dire c'est un héritage, d agerruj i nesɛa. Lukan d lebɣi tura, l'humanité, qu'est-ce que c'est que l'humanité, a Racid a gma? C'est un ensemble, c'est une addition de minorités. Lukan ad nḥader les minorités. C'est un biosystème, c'est un biosystème de tout. Akka, akka. Lukan ad ten-nḥader, yiwen ur yettnaɣ d yiwen, kul yiwen ad yeqqim deg umkan-is. Akal wessiɛ, akal wessiɛ, medden yakk. Exactement. Wid i yebɣan ad sseɣlin annar amaziɣ, skud mi ara t-kkaten, skud mi ara yettali ar zdat. U yerna mi ara d-nini akkagi, ur d-nniɣ ula d yiwen wawal lkerh ɣef wiyiḍ, xaṭi. Lkerh, Kkseɣ-t deg wul-iw. Ḥaca tayri, talwit d lehna i yellan deg wul-iw, ttmenniɣ-asen akk i lɣaci, akk, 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 akken ma llan. Dagi d-ḥefḍeɣ les Sherpas, dagi d-ḥefḍeɣ i tikli-nni n ddunit. Naṣer Wabu daɣen d amaru, d afelsaf, yettḥemmil akk tiktiwin n tfelsafit n ddunit, ar taggara. Wi yufan tura ad d-nini, keččini mi txelḍeḍ tura tessneḍ agdud akkin aɣref n Sherpa, wi yufan ad d-tiniḍ awal ɣef la résistance-nsen, amek i qublen tilufa n ddunit. La résistance n msakit, mi ara tiliḍ d tamurt tamecṭuḥt. Ṭṭfen-ten ccɣel sandwich, akkagi la Chine di lǧiha, Lhend si lǧiha, la résistance, elle a été permanente depuis, ɛeddan 3000 iseggasen-agi, nutni la résistance permanente. Bac ad ḥarben ɣef tutlayt, heddren tahendit, heddren tahendit, heddren aṭas n lluɣat, maca wway gar-asen, s lcerpa i heddren, s lcerpa i ttɣennin, meḥsub, c'est une résistance pacifique. Pacifique, ur refden ara leslaḥ. Ḥka-yi-d yiwen akkagi n Cerpa, yenna-k Lhend, yenna-k ǧiha n la Chine, llan idurar ḥurben fell-aɣ, ur zmiren ara ad d-ɛeddin. I Lhend, kksen-asen kra n les parties akken agricole il y a longtemps. Nnan-asen, maɛlic, ad nali ɣef usawen. La terre est vaste, awit-tt, kksen-asen kra n les vallées akken, imi imenɣi, nnan-ak, nekkni xaṭi, ur nettaweḍ yiwen, ur d-yettaweḍ yiwen. C'est une résistance pacifique, il y a beaucoup à apprendre chez eux. Tanemmirt. A Naṣer, tesɛedda tura sin imulas, 2 semaines n la randonnée dinna. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu-t akkaki, yani, ayen i twalaḍ yewɛer fell-ak, neɣ les difficultés affrontées durant les 2 semaines de randonnée-inek? Ayen iweɛren i kul maḍi, maḍi, maḍi d iḍes. Illa melmi ur tezmireḍ ara ad teṭṭseḍ. Sɛiɣ tout un trousseau de médicaments. Ilaq ad tawiḍ yid-k les médicaments, mais j'ai résisté. Nniɣ-as, je peux pas prendre les médicaments pour dormir. Illa melmi ad teqqimeḍ akkenni i usemmiḍ daxel, amek i s-qqaren akkenni, le sleeping bag en anglais. I don't know how to say that, ccɣel usekkar akkenni atan dihinna. Annect-nni meḥsub iwɛer. Mi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, yiwwas, par exemple, yenna-aɣ-id Werner, yenna-k azekka ad d-nekker ɣef 4, ɣef 4:30 ad nečč petit déjeuner, ɣef 5 ad nebdu tikli. Dɣa tella yiwet teqcict akken, c'est une sportive, tenna-yas, a weddi, c'est pas possible, amek ara nekker akkagi? Isawel-as i lcerpa-nni principal, axaṭer ddan yid-neɣ xemsa les Sherpas. Iwweḍ-d ar dinna, yefka-d l'ordre, yenna-d, tomorrow, 4:30, breakfast, 5, beginning. Comme ça. Iruḥ ad iṭṭes. Direct. Ulac awal. Direct. Ulac, tefra wawal. Azekka-nni imir, asmi nebda tikli, ila ṭṭlam, nesɛa nnwaḍer-nni akkagi, les mineurs. Nebda nleḥḥu, asmi newweḍ ǧwayeh n 11, 12, nɛedda dans un glacier. Un glacier, akken il faisait moins 15 degrés. Mkul ṣṣbeḥ ad iɛeddi yiwen Sherpa ad itrasi abrid. Imir mi nɛedda ar lǧiha nniḍen, nẓebbeḍ-d lweḥda. Inna-k tura neɛfut dagi, ad nsew lqahwa, ttawin yid-neɣ lqahwa, latay, yakk d les sandwichs, wwiɣ tazart, wwiɣ ttmer, les amandes, comme supplément. Voilà, plus certains suppléments alimentaires. On se partage, on partage tout. À un moment donné, nessaked dans le glacier, tebda la tempête. Agu, aḍu, adfel, mačči am win akken i d-ikkaten akken ad d-iɣli s lɛeqel, s lɛeqel. Yettawit akk waḍu akkagi. Dɣa yenna-yas lcerpa-nni, twalam tura acu d-iḍran akka dihin? Ɣef annect-agi, ilaq ad tebduḍ tikli ɣef 5, bac ad d-tɛeddiḍ amekkan-agi, axaṭer à partir de 2 heures ou de 3 heures, dihinna, ad ntrasi abrid, 3, 4 ddqayeq, adfel-nni ad t-imḥu, ad imḥu abrid. Et donc, tu te perds. Ɣef annect-agi tura, yiwen Ujapunay atan ikessar, iqqim dinna. Et il a été perdu. Donc, annect-agi iwɛer, c'est-à-dire, nekkini ad ak-d-iniɣ, jmeɛ liman ar illa mimi, ttḥussuɣ iman-iw d amecṭuḥ kan akkagi, meḥsub, en toute humilité, hein, c'est-à-dire, c'est pas une force physique, il y a une force un peu intérieure, on s'encourage, meɛna illa mi ma s-tiniḍ, ilaq ad d-uɣaleɣ, ad s-tiniḍ, ma ak-iqerreḥ akken uqerruy-iw dagi, la respiration, et cetera. Même s'il y a un moine chinois ami, dihin Costa Rica, yefka-yi-d des plantes pour la respiration, pour aider à la respiration en haute montagne et pour la digestion, c'est des plantes, ça m'a aidé un petit peu. Mais ur k-d-iniɣ ara d ayen isehlen, a Racid, a gma, ur k-d-iniɣ, aṭas, aṭas. Win yesɛan lehlak utiqqef, genre l'asthme, ad iwɛer fell-as ahat, neɣ ala? Ah, win ilaq ur yettruḥ ara, win yesɛan lehlak nniḍen, il faut être un peu responsable, ur tezmireḍ ara, ilaq ad tiliḍ, non, mačči d amkan-is. Gar tamurt dakken tzemreḍ ad truḥeḍ ar l'Himalaya, mais ad tawḍeḍ ar 3000 mètres, ad twaliḍ Everest mebɛid, tu es pas obligé, tzemreḍ ara, mačči ḥaca le camp de base i yellan, llan idurar nniḍen, cebḥen ikkel, c'est-à-dire, ilaq bnadem ad yissin ad yesmeḥsis i yiman-is. C'est-à-dire, mi ma tḥusseḍ iman-ik, iḍaq-ak nnefs, tu peux plus, ad s-tiniḍ a lcerpan ad k-id-ṣubben. Nekkini, je ne suis jamais arrivé à cette, acu, illa mi ttergigin iḍarren-iw. C'est-à-dire, xas deux paires de chaussettes i ttuqameɣ yakk sebbaḍ spécial plus les crampons. Mais mi ara telḥuḍ akken i 4, 5, 6 swayeɛ, ad tḥusseḍ iḍarren-ik am akken llant tweḍfin. Ça manque d'oxygène. Ifassen diɣ kif kif, ad tuqameɣ tlata les gants. Yiwet, qqaren-as comme liner, d tamezwarut, tis snat, tis tlata. Xas akken ila waḍu, kif kif. U mi ara tuqmeḍ, mi ara teddiḍ akkagi iman-ik, tewɛer ciṭuḥ la respiration. Ma d agella tekkseḍ-tt, ad k-id-ikkat waḍu, axaṭer ilaq ad trespiriḍ s wanzaren-ik, ad teqqireḍ meḥsub, tu expires avec s uqemmuc-ik. Ɣef annect-agi tura l'entraînement ilaq aṭas, aṭas, aṭas. Gar tamawt a Naṣer, aṭas n tvidyutin i ɣ-d-tceggɛeḍ, nesɛeddi-ten-id, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Sexdamen daɣen am Iqbayliyen, sexdamen iɣyal. Sexdamen zzwayel iɣyal, iɛudiwen xaṭi, iɛudiwen i wayen nniḍen, sexdamen iɣyal bac ad ɛebbin iserdunen, yakk d liyač. Liyač-agi d lewhayem a Racid a gma, axaṭer yiwwas kkreɣ-d ṣṣbeḥ, nekk dayma ɣef 5:30 ad kkreɣ bac ad waliɣ mi ara d-yecɛel yiṭij. Netta teẓriḍ iṭij-agi mi ad d-yecɛel, yettruḥu di l'est, mi ad twaliḍ qbel à l'ouest. Yekkat-d akkenni i tqucac n idurar. Acu, mi ara tekkseḍ les gants bac ad teṭṭfeḍ la photo avec un iPhone, j'ai pas beaucoup de matériel. Ad tafeḍ liyač-nni ddaw 12 degrés, din i gganen berra, ddaw udfel. Ulac acu ten-yaɣen, ad tafeḍ. Yella yiwen yesɛa 6 yyam, 6 wussan. Anyač d amecṭuḥ, nnan-d 6 wussan, din i yeṭṭes ddaw 12 degrés. Netta atan dinna. A Naṣer, nusa-d ar taggara, tanemmirt aṭas, aṭas ɣef ttfaṣil i ɣ-d-tefkiḍ yakk. Tura ad k-ǧǧeɣ kan d-tiniḍ izen i twacult-ik, i at taddart-ik, Tabuduct, Aɣrib, d wid akk i k-iḥemmlen, kan. Nekkini a gma, bɣiɣ ad ssiwḍeɣ azul d ameqqran i twacult-iw. Tawacult-iw tameqqrant, nekk taddart Tbuduct akk d tawacult-iw. Ḥemmleɣ-ten ikkel, d imdanen lɛali, d imdanen yesɛan nnif, yettḥaraben ɣef yiman-nsen. U mi ara d-iniɣ Tabuduct d tawacult-iw tameqqrant, c'est-à-dire taddart-iw, ttayseɣ-as aṭas. Seg wasmi lliɣ d amecṭuḥ ttruḥuɣ ɣer lakul, ḥaca ayen yelhan i sliɣ, ama d timɣarin, ama imɣaren, qqimen ar ass-a deg wul-iw. U mi ara d-iniɣ Tabuduct deg Icekkaben, ama d Nnaḍur, ama d Iziriwen, wigi akk d tawacult-iw tameqqrant. Sslam-iw diɣen tikit ɣef At Jennad, tamurt n Leqbayel, Tamezɣa akk i merra. Acu, nekkini aṭas n tmura i sɛiɣ. I Costa Rica diɣen tikit, ilaq ad sellmeɣ ɣef imeddukal-iw dihinna, d aytma, ḥemmlen-iyi, ḥemmleɣ-ten, qudren-iyi aṭas, donc me gustaría decir un saludo cordial con todo el corazón a mis amigos y compañeros en Costa Rica. I sɛiɣ diɣen tikit tawacult d tamecṭuḥt di l'Angleterre, yelli yakk d urgaz-is, Roland et Sophie, je les aime beaucoup. Ils m'ont beaucoup aidé aussi, ɛawnen-iyi aṭas imi d-ɛeddiɣ s l'Angleterre. Sɛiɣ diɣen tikit tawacult nniḍen di Fransa. Donc, ceux qui veulent nous faire perdre l'Algérie en nous empêchant de rentrer se trompent. Parce que on a su, grâce à notre bonté, à notre générosité et à la culture que nous avons héritée, on a su embrasser toute l'humanité. Donc, nekkini anda ddiɣ d tamurt-iw a Racid a gma. Teẓriḍ acuɣef? Ma tesɛiḍ leqder, tettqadareḍ wiyiḍ, tḥudreḍ iman-ik, lɣaci ad k-qadren. Hata. Nekkini tura ayen i d-iqqimen i ddunit-iw, ḥaca ayen yelhan, ḥaca tayri, ḥaca awal lɛali, ḥaca ayen yelhan kan i ara ttnadiɣ, ara ttmenniɣ deg wul-iw. D tamuɣli n tudert tafelsafit igerrzen, Naṣer Wabu i yellan yid-neɣ, d inebgi, d aselmad d amaru n tesdawit i yellan di Costa Rica, yesɛedda imuras-ines di Himalaya, deg idurar n Everest, i icudden ɣer snat n tmura, Nipal d Tibet di Ccin, hat nusa-d ar taggara, waqila walaɣ tebɣiḍ ad ternuḍ awal, a Naṣer, neɣ akka? Bɣiɣ kan ad k-in-iniɣ tanemmirt i leɛraḍa-agi, u ad k-in-iniɣ s lcirpa, tučči, tučči. Tučči, tučči, lmeɛna-ines? Tučči, tučči, lmeɛna-ines, tanemmirt, tanemmirt, s le sherpa et s le népali, dhanyabad. Et namaste. Namaste, meḥsub, ǧǧiɣ-ak lehna, ǧǧiɣ-ak talwit, am keččini, am wid i ɣ-d-iwalan. Akka, s imeslayen-agi, akked kra n tugniwin, akked tvidyut-nni i ɣ-d-yuzen Naṣer Wabu seg imuras i yesɛedda deg yidurar n Himalaya, ad ken-ǧǧeɣ, i sya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad d-neqqim di talwit. Ad cekkreɣ at Ccerpa, tarwa n Limalaya, tarwa n llif d lḥerma d leɛnaya. Alalala, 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 alalala. D ayen illan. Deg wasmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, imezdaɣ n tmurt-agi umi qqaren Ccerpa, nnan-d aql-ak ddaw leɛnaya-nneɣ. Akka. We are under our protection. Agdud-agi am usandwich i yella gar snat tmura d timeqqranin, Ccinwa d Lhend. Maca ḥarben ɣef tutlayt-nsen, ḥarben ɣef yidles-nsen, u ferḥen yis, u ttzuxxun s yiman-nsen. Aql-aɣ à 4000 mètres d'altitude. Slam fell-awen a Leqbayel, ay Imaziɣen i merra. Nekkni nezmer. Nqul jmaɛ liman ar nekkni ar nezmer. Nezmer. Yes, we can. D ayen illan. Nezmer. Ok. Taknak. Está nevando. Il neige en ce moment. Très froid. El día de hoy, 1 de abril, la bandera amazigh llegó al campo base de Everest. Aujourd'hui, 1er avril 2023, le drapeau amazigh est arrivé au camp de base d'Everest. Ass-agi, ass-agi, Ass amenzu n yebrir, annay amaziɣ yuli ar unnar alemmas n Everest. Ass-agi, ass amenzu n yebrir, annay amaziɣ yuli ar unnar alemmas n Everest, taqacuct n ddunit. From here, I wish peace, love and happiness for all the people of the world. Namaste. Namaste. Vista de Everest desde Tambuche. Vue d'Everest depuis Tambuche. Ha-tt-an tqacuct n ddunit, Everest. Taṣebḥit n wass-agi, aql-aɣ di Tambuche. Espectacular. Maravilloso. Maravilloso. Qué emoción. Son las 6 de la mañana. Il est 6 heures du matin. Ah. Voici les montagnes qui nous entourent. Ah. Au petit matin, il est 6 heures exactement. Atan, está el monasterio. Ah, j'ai oublié comment il s'appelle. Je vais chercher tout à l'heure. Aquí está el albergue donde pasamos la noche. Voici l'auberge où nous avons passé la nuit. Il fait froid. Vamos a ver Everest otra vez. Ah, voilà. Voilà, magnífico. Wow. Ah, qué emoción, me siento privilegiado. Tibḥirt. Tibḥirt di l'Himalaya, ha-t-an. Lebṣel, ticcert, d wayen nniḍen ur ẓriɣ ara d acu-t. Qqaren-as plante chinoise. Ha-t-an. Atan ubrid. Ad s-tiniḍ d tudrin-nni-nneɣ. Hat. Hat. Ḥaca les yaks. Izgaren, iɣlal, iserdunen d iɛudiwen. D aya kan. Voilà. Igduden xas mbaɛaden, ttemcabin. Ttnadin kan ɣef lehna. Ha-tt-an tebḥirt nniḍen. Ha-tt-an tebḥirt tis snat. Ha. Yal axxam yesɛa tabḥirt neɣ snat. Ana. Wigi wid d-iruḥen tura dayi, nekkni dayen nṣubb. Ahí está Everest. Everest est là. Ahí está Everest. Impresionante. Lo que vemos no es neblina, es la nieve levantada por los vientos matutinos. Ce qu'on voit là, c'est pas des nuages. C'est de la neige soulevée par le souffle de vent. C'est impressionnant. C'est beau. Je me sens privilégié d'être ici. Ha-t-an Everest. Dagi d Lost. D ssqef n ddunit. D taqacuct akk ɛlayen n l'Himalaya. Wi s-yennan nekk d ameqqran ɣef imeqqranen, ad d-yas ar Everest, ad iḥuss iman-is d amectituḥ. Aql-aɣ deg unnar alemmas n Everest, à 5360 mètres d'altitude. Ha-ten-i les aventuriers, les himalayistes ara yalin ar tqacuct-ihin, afsawen maḍi maḍi, ur tt-nettwali ara. Attan dihin.